Maailma merenduses on kuum teema autonoomsed laevad. On täiesti võimalik, et ühel heal päeval, mitte nii väga kauges tulevikus, sõidab Munalaid Manilaid liinil väike isesõitev parvlaev. Sellest unistab ka Andres Laasmaa, Kihnu veeteede juht ja Eesti Mereakadeemia merenduse magistriõppe lõpetanud autonoomsete laevade asjatundja. Andres, ma tean, et sa oled teinud magistri uurimustöö Mereakadeemias. Mis selle uurimustöö teema oli? No teema on suhteliselt pikk, aga lahti kirjeldatud tähendab see autonoomsete laevade kasutusvõimalus Eesti rannasõidus reisijate veol. Aga kas me oleme praegu siis sobivas kohas, kus seda uurida? No ma arvan, et tegelikult me oleme praegu Manilaiu sadamas ja see ongi Eestis Manilaid Munalaid liin on minu hinnangul absoluutselt parim koht autonoomse laeva katsetamiseks ja arendamiseks, sest siin on väga lühike distants, pool meremiili, siin on lihtsad sadamad, sirge sõit, et siin kindlasti autonoomne laev, ma julgen öelda, võiks olla esimene koht, kus Eestis sõitma hakkabki. Autonoomsete laevade puhul peetakse silmas neid aluseid, mida juhitakse kaldalt kaugjuhtimise teel. On võimalus, et sellisel laeval on ka mõni meeskonnaliige, kuid suund kogu maailmas on sinna poole, et uutel laevadel laevaperet pardal ei ole ning laeva juhtimissüsteemid on nii nutikad, et suudavad laeva ise opereerida ja juhtida. Alati tekib ju küsimus, et mis saab nendest meestest, aga veelgi võib-olla olulisem küsimus on, kas inimesed usaldavad autonoomset laeva. Asi on nii, et tegelikult ma olen ka seda natukene uurinud ja ma julgen öelda, et mingisuguselgi autonoomsuse tasemel julgeb täna juba kas osaliselt mehitatud või täiesti mehitamata laevadega sõita circa 80% küsitletud reisijatest. Et see usaldus tegelikult on üsna suur. Tõsi küll, lähtuvalt sellest, et see areng on ikkagi selline alles lapsekingades, siis inimene tahaks ikkagi esialgu näha, et laeva peal võtab teda vähemalt inimene vastu, pakub talle kohvi ja ta saaks üldse selles suhtes nagu tunda kindlust, et ta ei ole seal laeva peal üksi. See, kas juhtimisotsused tehakse siin koha peal, seda taga ju täna tegelikult ei näe. Et kõik see toimub kuskil kaugel ja eemal. Kindlasti ei tohi olla mitte mingil juhul autonoomne laev ohtlikum. Siis see harjumus tuleb. Inimkond on harjunud ära väga erinevate asjadega. Inimlik eksimus põhjustab kogu maailmas keskmiselt 80% laevaõnnetustest. Laevajuhtimise automatiseerimine võib seega laevasõidu muuta hoopiski ohutumaks. Esimesed mehitamata laevad saavad aga tõenäoliselt olema kaubalaevad, sest kui pardale ilmub reisija, muutub kõik palju keerulisemaks. Mängu tuleb päästevõimekus ja turvalisus. Esimene etapp, nagu me mäletame ka esimesel autol pidi punase lipuga mees ees käima, et ohutust tagada, on kindlasti see, et näiteks selle transportisüsteemiga sõidab kaasa esialgu saatja, kes loob sellise inimese kontakti, annab esimese julgustuse, kes on välja õpetatud avariiolukorras kas või informeerima midagi teatama. Järgmine etapp on see, et seda inimesel enam peal ei ole, aga tekib kalda reageerimisvõimekus. Mereala on siin mitte väga raske, distantsid on väga lühikesed ja kui selleks, et inimesi päästa või laeva ohutult kaldale tuua, on tagatud mingi elementaarnegi kaldavõimekus mingisugus ujuv aluse näol, mis võib näiteks kanda ka kogu päästevarastust. Miks peab üldse olema päästevarustus sellise autonoomse laeva peal, kui seda võib kaldalt väga kiiresti kohale toimetada inimene, kes oskab seda ka kasutada. See on esimestes etappides kindlasti kasutatav lahendus. Enamus tallinlasi on kokku puutunud pakirobotiga, mis siin Mustamäel TalTechi kandis ringi luusib. Aga et TalTechis on valmis tehtud ka robotlaev, sellest pole palju kuulda olnud. Uurime välja, kas just nimelt selles leiutises peitub meie mehitamata laevade tulevik. Heigo on oma meeskonnaga kokku pannud autonoomse laeva prototüübi, mis on nutikas ja tark, varustatud arvukate sensoritega ning mis mobiiltelefoni abil ühest punktist teise liigub. Laev saab aru ka sellest, kui miskit mereteel ette jääb või kuidas sellest mööduda.
me põhimõtteliselt ei arendagi nüüd niivõrd laeva, kuivõrd seda juhtkohvrit, mida siin on võimalik näha. Ja see juhtkohver on siis selline, mis käib siit pistikutega lahti ja teoreetiliselt oleks võimalik tõsta siis ükskõik millise väiksem ujuv platvormi peale. Ja on võimalik see, koos siis väikse sensoorikaga see laev autonoomselt juhitavaks muuta. No ütleme, et ma oleksin sellise laevaoperaator, et siis ma istun kuskil kontoris, avan aadressil ühe sellise veebkaamera pildi, mis see kaamera siis nagu saadab. Ja nüüd lihtsalt jälgin, kas ta töötab plaanipäraselt või mitte. Ja kui tal tekib mingi probleem, siis ta on praegu programmeeritud niimoodi, et ta jääb kohe seisma. Ja siis ta 6 minutit seisab ühes punktis, jälgib, kas midagi ümbrust muutub, kas mingi laev seda peist läbi või midagi, ja siis võtab vastu järgmise juhtimise otsuse. Ja siis, kui ta ette jääb või ta ei saa mingist olukorrast aru või midagi, et siis peaks nagu inimene operaator üle võtma. Robotlaev Nymod saab saata merele erinevate ülesannetega, näiteks pakki vedama, kalaparvesid tuvastama või sadamast prügi korjama. Keskkonnale kasulike toiminguid on teisigi, mida isesõitev parvlaev teha suudaks. Üks ülesanne ilmselt saab olema meil see, et siia tuleb külge siis õlituvastussensor. Ja kui ta näiteks sadamalal ringi patrullib, siis ta tuvastab, et kui kuskil on mingi õlireostus, et siis annab alarmi, et tulge vaatame, et mingi õlireostus on. Siis teine asi on olemas ka sellised klorofilli või siis sellised vetika tuvastamise sensorid, millega saaks tuvastada näiteks sinivetikaid. Et noh, näiteks Stroomi rannas on iga aasta mingi tipud püsti, et jälle mingi sinivetikad. Et tegelikult ta võiks täitsa seal kuskil rannikolal sõita ja patrullida, et kas on mingit vetikad tulemas või mitte. Autonoomne laev, kas sellest on keskkonnale ka mingit kasu või mingisugune mõju? Või? See mõju ongi väga oluline. Et kui me nüüd täna vaname endale silma, et kaubalaeva kuju, siis me näeme, et seal on pikk tühja maad kaubaruumi ja siis on üks kõrge sisuliselt laevale ehitatud hotell. Vot meeskonnaruumide kogu kliima tagamine, kogu toidlustuse tagamine, eluruumide tagamine nõuab väga märkimisväärse osa energiast, mille laev oma transportil ära kasutab. Üksi juba selle energia baasilt võib olla kokkuhoid, sõltuvalt muidugi laeva suurusest, seal võib olla seal 10%, võib olla vähem, võib olla 15%. Aga mis on samuti oluline, et täna on ju tendents, et kõik läheb suuremaks, et saada ühiku hind madalamaks. Kui aga ei ole igapäevaselt seda väga kallist inimtööjõudu kogu aeg pardal, siis ma eeldan, et transportisüsteemid võiksid hakata muutuma just nimelt väiksemaks. Miks peaks sõitma kuskil väikesaare vahet 200 kohaline 30 autot mahutav parvlaev kogu aeg aasta läbi, kui perioodidel, mil nõudlus on madal, võiks sõita näiteks ainult üks moodul. Võtab peale 50 inimest 50 autot ja on väga hea. On suvine aeg, neid mooduleid võib siin seista 3, sõidab need 3 korraga. Ehk me suudame selle kütuse ja energia ökonoomikas teha selle transporti just nimelt keskkonna jaoks väga palju ökonoomsemaks. Kogu maailmas käib kiberrobotlaevade arendus. Sobiv seadustik autonoomsete laevade kasutusele võtuks saab kõige enne küpseks tõenäoliselt just meie regioonis. Neid tegijad selles valdkonnas on palju ja tõenäoliselt lähima 5 aasta jooksul neid robotlaevu tekib nagu seeni peale vihma. Et siin on väga intensiivne konkurents ja üks huvitav asi on veel siin, et siin Läänemere regioonis need erinevad riigid teevad omavahel koostööd ja tõenäoliselt see seadusandlus autonoomsete laevade jaoks tekib kõige ennem võib-olla siia just siia Läänemere regiooni. Eelmisel aastal detsembris pidi alustama tööd maailma esimene täisautonoomne konteinerlaev nimega Yara Birkeland. Aga paraku korona tegi omad korrektuurid ja täisautonoomse juhtimise peale teda ikkagi veel täna ei ole tööle pandud. Ma usun, see on lähituleviku küsimus. Tõsi küll, see on kaubalaev, see on Norra rannikumeres, aga piisavalt pikal merealal ja piisavalt suurena. Et ma usun, et kui see laev nüüd saab täisfunktsionaalsusena kaubalaevana tööle, et kui see juriidika osa ja standardid on paigas, siis hakkab kõik liikuma juba suhteliselt kiiresti. Nüüd ma jõuan selle sama emotsionaalse küsimuseni, et mis siis saab meremeestest, kui sellised laevad ühel päeval võtavad võimust? Ja meremeeste ametid ajas muutuvad ja muutuvad üha rohkem head ettevalmistust, haridust nõudvaks, muutuvad üha rohkem tehniliseks
ja ma arvan, et see ei ole väga kaugel, kui lähisõidu laevad ongi lähisõidu laeva kapteni töökoht on mugav valge kontoriruum joystickute taga. See saab olema tugev tulevik, täpselt samamoodi ka kogu tehniline teenindamine, eemalt laeva monitoorimine. Need seadmed on täna juba olemas, need platformid on täna olemas, et see kõik tuleb kokku panna, luua sellele juriidiline toimiv raamistik, leppida kokku kogukonna ja ühiskonnaga, et me suudame teile tagada ohutu transporti ja see tuleb kiiremini, kui me seda kahta oskame. Ma pakun, Andres, selle uue, siis kuidas öelda, transportiplatformi nimeks virtuaalvirve. Kui virve sellega nõus on. Ma soovin sulle jõudu, Andres. Olgu nii, tänud.